Үөрүүлээх үлэ эйэ бырааһынньыгын параадын саҕалыыр Таатта улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын колонната. Ааспыт 2013 сылга саханы аар саарга аатырдыбыт саха норуотун историятыгар көмүс букваларынан суруллар саха дьоно үйэттэн үйэҕэ киэн туттар, сүгүрүйэр сүдү киһибит Былатыан Ойуунускай төрөөбүтэ 120 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр бүтүн Саха Республикатыгар киэн хабааннаахтык ыытылланнар айхаллаах аатын үстиигэ үгэс үлэ, үгүс үлэ барда. Ура, доҕоттор! Таатта улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын колоннатыгар Сандал саас, маай, үлэ, эйэ бырааһынньыгынан улууспут салалтатыгар урааҥхайдыы уруй, сахалардыы айхал буоллун! Ура, табаарыстар! Уруй айхал буоллун нэһилиэк дьаһалтатын коллективыгар! Ура, табаарыстар! Нэһилиэк дьаһалтатыгар тоҕус анал үөрэхтээх специалист, биир землеустроитель, биир техническэй үлэһит баар. Нэһилиэккэ 6577 киһи олорор. Түөрт оскуоланан 1394 оҕо үөрэнэр. Сэттэ десантка 523 оҕо сылдьар. Бары хайысхаҕа нэһилиэк үлэтэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Быйылгы саҥа сылга Таатта улууһугар благоустройство сылынан биллэриллэн ыраастык туттан олорууга, көҕөрдүүгэ былааннаах үлэлэр ыытыллаллар, ыытыллыахтаахтар. Нэһилиэк дьаһалтата бары тэрилтэлэри, биирдиилээн олохтоохтору нэһилиэкпит тупсарын туһугар ыраастык туттан олорорго ыҥырар уонна күөх маайынан уйгу быйаҥ сайыны, чөл, чэбдик олоҕу, или эйэни баҕарар. Ура, табаарыстар! Ура! Сомоҕолоһууга дойдубут барҕарыытыгар бары бииргэ ура! Сандал саас май, үлэ, эйэ бырааһынньыгынан урааҥхайдыы уруй, сахалардыы айхал буоллун! Үөрэ-көтө көрсөбүт уон сыллаах юбилейдаах Таатта нэһилиэгин аҕа саастаах хоровой коллективын ырыа айааччы Алексей Калининскай республикатааҕы авторскай конкурсун кыһыл көмүс лауреаттара, республикатааҕы народнай хоровой коллективтарын көрүү конкурсун дипломаннара, улуустааҕы күрэх лауреаттара, улуустааҕы хоровой общество председателя, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Карл Христофоров, аҕа саастаахтарбытын үбүлүөйдэринэн, сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Ура, табаарыстар! Салгыы иһэллэр госстатистика нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин үлэһиттэрэ. Улууска учуот, отчуот, чуолкай сиэркилэтэ буоларын ситиһэргэ соруктанан айымньылаахтык үлэлииллэр. Ура, табаарыстар! Сэргэстэһэ иһэллэр Таатта улууһун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин үлэһиттэрэ. Ура! Таатта улууһун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин биир сүрүн сыалынан нэһилиэнньэ социальнай көмүскэллээх буолуутугар уонна үлэ рыногар бэйэлэрин миэстэлэрин булалларыгар көмөлөһүү буолар. Ура, табаарыстар! Үөрэ-көтө көрсөбүт улууспут биир кырдьаҕас тэрилтэтин 75 сыллаах үбүлүөйдээх Таатта хаһыат үлэһиттэрин Ура, табаарыстар! Хаһыат бастакы редактора республикаҕа киэҥник биллибит очеркист Арсентий Винокуров Олбинскай этэ. Кини кэнниттэн редакторынан республикаҕа киэҥник биллибит суруналыыстар үлэлээбиттэрэ. Бу колоннаҕа хааман иһэллэр республика үрдүнэн үс бастыҥ филиал иһигэр киирбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Тааттатааҕы филиалын үлэһиттэрэ. Коллектив алтайар үлэһиттээх, ол курдук Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна Жанна Бурмистрова, режиссер Петр Докторов, эдэр кэскиллээх үлэһиттэр Иннокентий Винокуров. коллективын 2014 сылтан Улуу үөрэҕириитин Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Суорасовскай учуутал Аиза Николаевна Миронова салайар. Ура, табаарыстар! Үлэһит коллективка уруй айхал! Сандал саас үлэ бырааһынньыгын параадын колоннатын салгыыр Алампаатынан сүгэр Таатта улууһун кэккэ предметтэри дирҥэтэн үөрэтэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто уопсай үөрэхтээһин оскуолата. Быйылгы үөрэх дьылыгар 68 учуутал, ол иһигэр үрдүк категориялаах 33, үрдүкү категориялаах 30 Россия Федерациятын төлөөх учуутала диир. Оскуола күн бүгүн 583 үөрэнээччилээх. Оскуоланы Надежда Якутии бэлиэнэн наҕараадаламмыт эдэр кэскиллээх директор Анна Васильевна Масоркина салайар. Уруй айхал! Ура! Оскуола күн бүгүн 43 туйгун, 163 үөрэнээччи үчүгэй сыанаҕа үөрэнэллэр. Учуутал Сыромятникова Сардаана Спартаковна салайааччылаах ЮНЕСКО кулууп оҕолоро быйыл сэттэ төгүлүн Екатеринбург куоракка баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. ЮНЕСКО лидердэрин икки ардыларыгар ораторскай искусство күрэҕэр Иванова Аля абсолютнай кыайыылаатын ылбыта. Билигин оскуола ЮНЕСКО ассоциированнай оскуолатыгар кандидат буолан, онно докумуон бары оҥоһуллан Франция ООН штатыгар ыытыллыбыта. Үөрэх саҕалыыта Болгарияҕа 18 оҕо баран Россия в мире диэн международнай акцияҕа ситиилээхтик кыттан кэлбитэ. Онно международнай олимпиада нуучча тылын учуутала Гуляева Алена икки Савин три Кит Россия Москва викторинаҕа бастын аатын ылан кэлбиттэрэ. Соҕуруу Кореяҕа «Молодой ученый» диэн международнай научнай-практическай конференцияҕа Полускин Саша салайааччылаах салайааччыта Павлова Маргарита Егоровна, Старостина Галина Семеновна, тохсус кылаас үөрэнээччитэ Захарова Аня, салайааччы Малышева Наталья Константиновна үс миэстэни ылан кэллилэр. Оттон Равелла Никитина Килина Сосина үөрэнээччитэ Отделение Строева иккис буолла. Ура, доҕоттор! Надежда Архиповна Поисеева салайааччылаах Надежда мода студията киирсэн «Жемчужина Востока» фестивальга ситиһиилээхтик кыттан дипломат тугаатыллан кэллэ. Ура! Евдокия Владиславовна Борисова салайар заочный «Живая практика» диэн куоракка тиийэн конкурс иккис тууран кыттан ыҥырыы тутан кэллэ. Ура! Салгыы иһэллэр Дмитрий Ананьевич Петров аатынан Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата. Оскуолаҕа икки-үс оҕуһун үөрэнээччи, биир анаҕас үлэһит, ол иһин төрдүн педагог баар. Оскуола директорынан Василий Иванович Варфоломеев үлэлиир. Оскуола 93 үөрэх бастыҥнарынан, 17 туйгун үөрэнээччилэринэн Дмитрий Петров аата күннээҕи иккис нүөмэрдээх оскуола Уруй айхал буоллун! Ура табаарыстар! Региональнай экологическай олимпиада кыайыылаахтарын, бастыҥ спортсменнары уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Эрчим театральная студия республикаҕа ыытыллыбыт У каждого своя звезда диэн күрэх анал аат хаһаайынынан региональнай күрэхтэр кыайыылаахтарынан буолаллар. Анна Новгородова салайааччылар оскуола үөрэнээччилэрин ансамбллара «Бриллиантовые ногти» норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх региональнай Хотугу сулус күрэх лауреаттарынан Күөх ура! Коллективыгар, үөрэнээччилэригэр сааскы бырааһынньыгынан уруй айхал! Ура, табаарыстар! Саҥа кэм, саҥа сайдыы ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн Тааттатааҕы лицей үлэтин ис хоһооно уларыйан, гуманитарнай наукаларга ыкса ылсан, тыллары, историяны, култуураны дириҥэтэн үөрэтэр Тааттатааҕы гимназия аатын 2012 сылтан сүктэ. Саҥа тэриллибит үөрэх тэрилтэтигэр дьоһун ааттаах суоллаах Саха Республикатыгар Салгыыр Аксентий Егорович Мординов Тааттатааҕы лицей үөрэнээччилэрин, учууталларын колонната. Бу коллектив үөрэнээччилэрэ билиилэрин эрэ кэҥэтэр сыаллаах буолбакка, олоххо миэстэлэрин сөптөөхтүк буларга, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буола улааталларыгар бэлэмнээн араас өрүттээх үлэни ыыталлар, кэккэ ситиилэрдээхтэр. Лицей директора Сергеев Дмитрий Вячеславович. Ура! Күөх маайынан! Быйылгы үөрэх дьылыгар Дион Сеттова лицейи бүтэрэн олох киэн аттанаары сылдьар. Күөх маайынан! Ура, табаарыстар! Икки выпускник номно Россия араас куораттарыгар үөрэххэ киирэн устудьуон буоллулар. Кинилэр истэригэр киэн туттан ааттыыбыт 11 кылаас үөрэнээччилэрин, үөрэх туйгуннарын Виктория Элякова, Саина Павлюкова, Клавдия Тихонова, Сюзанна Христианова, Юлия Иванова уонна да атыттар. Сахалартан бастакы бөлүһүөк учуонай Авксентий Егорович Мординов аатын үйэтитиигэ сылтан сылтан үгэс буолбут улуустааҕы Мординскай ааҕыылар үрдүк таһырлаахтык ыытыллаллар. Таатта улууһун биир бастыҥ оскуолатын коллективыгар Ура! Ура, табаарыстар! Үөрэх киһитигэр айхал! Уруй айхал! Уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ, оҕо туһугар биир санаанан үлэлиир оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитэр-үөрэтэр тэрилтэлэри. Бырааһынньык колоннатын салгыр Кэнчээри оҕону сайыннарар киин. Ура, табаарыстар! Кэнчээри оҕону сайыннарар киини, киини 45 сылын оскуолаҕа оҕо бары өттүнэн сайдарыгар бэйэтэ ураты суолу-ииһи тобулан үлэлиир. 30 сылын Сэбиэдиссэйинэн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, почетный работник общего образования Российской Федерации за вклад в развитие диэн анал знактар хаһаайкалара Аксинья Большакова. Кини салалтатынан Сирбал төлөһүт айымньылаахтык үлэлии-хамсыы, айа-тута, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыы сылдьар. Кэнчээри коллективка ура! Ура! Сыллата ыытыллар региональнай республиканскай Хотугу сулус конкурска Дьиэрэҥкэй үҥкүү коллектива Көтөллөр көмүс дорҕооннор диэн конкурска ырыа коллективын ансамбла сылын аайы ситиһиилээхтик кытталлар. Салгыы иһэр улууска биир бастыҥ үлэлээх, 125 иитээччилээх Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин. Салайааччы Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, улуус мунньаҕын депутата Алексеева Елена Титовна. Коллектив 34 үлэһиттээх, онтон сүүрбэтэ педагог. Оҕо бары өттүнэн дэгиттэр буоларыгар, эт-хаан өттүнэн сайдарыгар үлэһиттэр сыраларын биэрэн үлэлииллэр. Сулусчааннарга уруй айхал! Ура буоллун чуораанчык оҕону сайыннарар киин үлэһиттэригэр! Ура, доҕоттоор! Салайааччы Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, нэһилиэк депутата Готовцева Галина Пантелеймоновна. Тэрилтэ оҕо доруобуйатын тупсарыыга, чэбдигирдиигэ, оҕо рас өрүтүн сайыннарарга үлэлэһэр. Чуораанчык оҕону сайыннарар кииннэһиттэригэр Ура! Тэрилтэ оҕолорун бу үөрэх дьылыгар оскуолаҕа киирэн иннээҕи саастаах оҕолорго тэрилтэлэригэр улуус улуусунай семинар тэриллэн үрдүк таһаарыылаахтык ааста. Педагогтар Хапчагаева Татьяна Гаврильевна, Дедюкина Саргылана Афанасьевна, профессиональная помощь логопеда и психологии Всероссийской конкурс лауреаттара, физической культуры инструктора Новгородова Лилиана Николаевна, учитель физической культуры и спорта улусной конкурса үс Ура! Үлэһит коллективка! Ура, табаарыстар! Элбэх ситиһиилээх оҕо саадка ура! Үөрэ-көтө, өрө көтөҕүллэн туран көрсүөҕүн Ытык Күөллээҕи Туйаара уһуйаан, доруобай оҕо норуот кэскилэ диэн сыаллаах. курдук иллээх коллективын. Бу коллектив дьиэ кэргэни кытта ыкса сибээстээхтик үлэни үлэлиир. Ура, табаарыстар! Айымньылаах үлэни, спорду, сынньалаҥы таба дьүөрэлээн, сатабыллаахтык дьаһаныы түмүгэр коллектив тэрилтэлэр икки ардыларынааҕы комплекснай спартакиада хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Ура, табаарыстар! Кэлэр кэнчээри ыччаты кэрэҕэ үтүөҕэ уһуйар Березка детсад коллектива сандал саас кэлбитинэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиир. Ура, табаарыстар! Таатта улууһугар биир саамай элбэх оҕолоох, элбэх үлэһиттээх улахан тэрилтэни өр сылларга салайан кэллэ Валентина Степановна Давыдова. Кырачаан оҕолорго айылҕаттан бэриллибит доҕордорун уһугуннаран, санааттарын арыйар. Березка детсад коллективыгар Уруй Айхал! Березка детсад коллективыгар Уруй Айхал! Ура! Салгыы иһэр улууска соҕотох хонуктаах детсад Ытык Күөллээҕи Солнышко оҕо саада Ура! 2009 сылтан оҕону эргиччи сайыннарар сыалтан детсад экологическай хайысханан үлэлиир. Коллектив дьаныардаах үлэтин түмүгэр иитээччилэр үгүс ситиһиилээхтэр. Ол курдук Валентина Романовна Осипова, Матрена Ивановна Шепина, Валентина Викторовна Попова. Ура! Ситиһиилээх иитээччилэргэ! Урукку көрсүбүт 2010 сылга тыа сирин бастыҥ оҕо саада диэн күрэх кыайыылааҕын республикатааҕы экспериментальнай площадка статустаах өрө күүрүүлээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар Туллукчаана оҕону сайыннарар киин коллективын Ура, табаарыстар! Ситиһиилээх үлэ коллективигэр уруй айхал буоллун! Көрсөбүт кэлэр кэскили кэрэҕэ сирдиир, оҕо айар дьоҕуру сайыннарар киин үлэһиттэрин Ура! Киин иһинэн барыта түөрт хайысханан араас куруһуоктарга 100 тахса оҕо дьарыктанар. Үөрэх хайысхатын методиһынан эбии үөрэхтээһин систематыгар өр сылларга үлэлээбит баай уопуттаах Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, методистар республикатааҕы конкурстарын кыайыылааҕа Евдокия Сартаева айымньылаахтык үлэлиир. Уруй буоллун оҕону сайыннарар кииҥҥэ! Уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүн биир бастыҥ көрдөрүүлээх эбии үөрэхтээһин тэрилтэтин Ытык Күөллээҕи эдэр натуралистар станцияларын коллективын директор Николай Николаевич Ким Ура! Оҕо норуот кэскилэ, оҕо баар дьол уйата. Убастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, эһигини бука барыгытын сандал саас, эйэ, үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан Таатта улууһун дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан итиитии истиҥник эҕэрдэлээн туран этиэхпин баҕарабын. Бу бырааһынньык Первый май биһиэхэ сахаларга сандал саас кэлиитин, самаан сайыммыт үүнүүтүн кытта дьүөрэлэһэр буолан өссө кэтэһиилээх, өссө күндү, өссө киэргэйэр. Первый май диэн үлэ бырааһынньыга. Түгэнинэн туһанан биһиги барҕа махтал тылларын этэбит аҕа көлүөнэҕэ. Кинилэр чэрдээх илиилэринэн, тэрээһиннээх үлэлэринэн улуус социально-экономическай сайдыыта кыаҕырарыгар, түргээтииригэр туох баар күүстэрин, кыахтарын барытын биэрбиттэрэ. Мин барҕа махтал тылларын этэбин тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр. Биир күн сынньаммакка кинилэр үрүҥ үүтү үрүлүтэ, сылаах аты дэлэтэ сылдьалларыттан барҕа махтал тылларын этэбин ойуччу тутан быйыл культура аһыла Российскай Федерация үрдүнэн Президент Путин культура аһылын биллэрэн турар. Мин Таатта дьонугар-сэргэтигэр саха кутун, саха дириҥ философиятын иҥэринэ сылдьар Таатта дьонугар духовнаһы, культураны иҥэрэ сылдьар культура үлэһиттэригэр улахан уруй-айхал этэбин. Мин барҕа махтал тыллары уруй этэбин үөрэх халаатын үлэһиттэригэр. Олох билигин биһиги иннибитигэр кытаанах ирдэбиллэри туруорар. Ону ол диэбэккэ биһиги үөрэхпит салаатын үлэһиттэрэ, педагогтар үрдээх бэриниилээхтик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Эҕэрдэлиибин мин маҥан халааттаах аанньаллары, кинилэр бар дьоммут доруобуйаларын туһугар күүстэрин-кыахтарын барытын ууран туран күнүстэри түүннэри үлэлии сылдьаллар. Мин барҕа махтал тылларын этэбин жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр, этэҥҥэ кыһыны туораппыттарыгар, киһи улаханнык эппэт гынан баран аварияны таһаарбакка биһиэхэ сылааһы эрэллээхтик биэрэн күөххэ кыахха үктэннэрэн харалдьыкка таһаарбыттарыгар ити мин биһи үөрэ көрдүбүт Таатта автодор үлэһиттэрин ааспыт курдук ыарахан сылга хайдах курдук кинилэр үбү-харчыны кэтэспэккэ тахханнар суол алдьаммытын, уурусхаллаабытын, муосталары, суоллары оҥордулар. Баһыыба тылларын этэбит. Ойуччу тутан мин этэбин, бу быйыл биһиэхэ тэрилиннэ Былатыан ыччаттара диэн. Бу Былатыан ыччаттара диэн аҕа көлүөнэ үктээн ааспыт, аҕа көлүөнэ олохтообут суолун салгыы, салгыы чиҥэтии. Былатыан ыччаттара быйыл кыһын дьоҥҥо мас хайытан, дьоҥҥо муус ылан биэрэн, үлэни-хамнаһы саҕалаатылар. Былааннарыгар баар кииннэр оройуон киинин нэһилиэктэргэ көҕөрдүү үлэтин, ырааһырдыы үлэтин ыытарга да үчүгэй былааннардаахтар. Күндү доҕоттор, эһигини өссө төгүл сандал саас, үлэ, эйэ, доҕордоһуу, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, баҕарабын эһиэхэ бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үгүс үтүө ситиһиилэри, дьиэҕэ-уокка үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну, баһыыбаларын дьоллоох буолун, соргулаах буолун! Саха Республикатын Атыы-эргиэн промышленнай палаататын үлэ бочуоттаах бэтэрээнэ мэтээлинэн наҕараадаланар Филиппова Евдокия Порфирьевна, үлэ ветерана, потребительскай кооперация сайдыытыгар тус кылаатын иһин. Мусустар аҕыс күнүнээҕи 19 миэтэрдээх урааҕынан үтүө суобастаах таһаарыылаах үлэтин профсоюзнай хамсааһын сайтытыгар тус кылаатын иһин Саха Республикатын профсоюзнай хамсааһыныгар кылаатын иһин бэлиэнэн наҕараадаланар Быгынанова Алена Алексеевна, Таатта ветеринария управлениетын профсоюһун комитетин председателэ. Бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Максим Максимович Сой, үлэ ветерана, өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин Таатта улууһугар олох-дьаһах, коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика сайдыытыгар тус кылаатын иһин. Эҕэрдэ тылы барар улуус мунньаҕын председателигэр Валентин Андреевич Охотиҥҥа. Ытыктабыллаах Таатта улууһун олохтоохторо, ветераннара, ыччаттара, эһигини барыгытын бүгүҥҥү үлэ бырааһынньыгынан, маай бырааһынньыгынан улуус депутаттарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлэрбин көҥүллээн. Биһиэхэ бу саха дьонугар этиллибитин курдук саас кэлиитэ бу маай ыйбыт бу бүгүҥҥү бырааһынньык саас кэлиитин уонна биһиги кыстыгы этэҥҥэ туорааммыт күөх өктөммүппүтүнэн диэн. Буолар биһиги урукку үлэ бырааһынньыгар ветераннарбытын ытыктыыбыт, ыччаттарбытыгар ыччаттарбыт ветераннарбыт суолларын сахсыахтара диэн эрэнэбит. Уонна бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Барыларын. Эҕэрдэлиири Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Егор Иннокентьевич Павлов. Тугастыбыллах Таатта нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын, дьокутааттарын сэбиэтин аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн сандал саас бырааһынньыгынан, маай бырааһынньыгынан, тоҥоҕолоһуу бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги бу маннык традиционнай сыл аайы парааппыт бу биһиги тэрилтэлэрбит сомоҕолоһууларын көрдөрөр. Уонна үөрдэр бу сыл аайы бу биһиги парааппытыгар кыттар киһи ахсаана биириттэн. Бүгүн биһиэхэ бу парааппытыгар 4 тыһыынча тахса киһи кытынна. Ол эбэтэр бүккүн олохтоохтор туонча бырыһыаны тахан бу бэйэтин сомоҕолоһорун биһиги бииргэ буолуутун көрдөрдө диэн биһиги үөрэбит уонна эйиэхэ махтанабыт. Онон бу быйылгы дьылга биһиги нэһилиэкпитигэр үлэ-хамнас уруккуну куталгы барыаҕа, дьиэ тутуулара күчтүү тылластара. Ол курдук 46 квартират бырагыстырынай дьиэлэр бу быйыл август ыйга сентябрь ыйга тутулан киирэхтэрэ. 318 квартиралаах таас дьиэлэр бу сыл иһинэн киирэхтэрэ. 12 квартиралаах Сироталака тутуллар дьиэ бу сайын ыһыахха дылы үлэ киириэҕэ. Маны сүүрбэт квартиралаах таас дьиэ үлэтэ аҕалынан эһиил үлэҕэ киириэҕэ. Маны бу суол оҥоруутугар уоту тардыга Благоустройство сылынан биллэрин благоустройство бүтэртэлэр бары бииргэ биһиэхэ көмөлөһөн үлэхтэрэ диэн биһи эрэнэбит. Уонна түгэнэ төнүн махтаныхым баарыгын бу биһиги сылын аайы үрдээх силик кыстатар, кыһыны туоратар, ыһыккаабыт үлэһиттэр. Бу ыһык кэнники ылларга үрдээх сылаастык биһиги кыстыыбыт, онон кинилэр үлэһиттэригэр боростуой үлэһиттэр таһаалаан бары халыйааччыларыгар уонна бары үлэһиттэргэ барыгыта дирин махталбын тиэрдэммин көҥүллээн. Итини даҕаны мэтиим этэ бу биһиги бырааһынньыкпытыгар куруутун сомоҕолоһон кэлэр кэлэргитити салгыы ыытаргытыгар маннык курдук сомоҕолоһон үлүөххэйин бииргэ буолуоххайын диэн этэбин. Бары баран баргытыгар иэнэ баргытыгар мин үлэ хамнаскар ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну, онно хаама главное здоровьены баҕарабын көҥүллээн. Таатта улууһугар энергетикаҕа уонна олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар өр сыллаах сыралаах үлэтин иһин Таатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аата иҥэриллэр Таатта нэһилиэгин олохтооҕор үлэ ветераныгар Максим Максимович Сойка. Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии бочуотун кинигэтигэр киллэриллэр туоһу сурук туттарыллар. 32 нүөмэрдээх Государственная баһаарынай служба инструкторыгар Мартынова Ирина Петровнаҕа. Российская Федерация баһаарынай сулууспата 365 сылынан уонна үлэтигэр бэриниилээхтик сулууспалыырын иһин Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын бочуотунай грамотанан наҕараадаланар Таатта улууһун бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чааһын байыаһа Максимов Александр Александрович. Российская Федерация баһаарынай сулууспата 365 сыл туоһулунан уонна үлэтигэр бэриниилээх сулууспатын иһин Бочуотунай грамотанан Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын ааттарыттан наҕараадаланар Таатта улууһун бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чааһын баһаарынай массыына суоппара Захар Тяблевич Ефимов. Российскай Федерация баһаарынай службатын 365 сыллаах үбүлүөйүнэн уонна Таатта нэһилиэгин олохтоохторугар баһаар куттала суоһаабатын туһугар ыксаллаах быһыыга-майгы үлэтин чиэстээхтик толоруутун иһин Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын эҕэрдэ суруга туттарыллар Альберт Ильич Голиковка. Российскай Федерация баһаарынай сулууспатын 365 сыллаах үбүлүөйүнэн уонна Таатта нэһилиэгин олохтоохторугар баһаар куттала суоһаабатын туһугар ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэтин чиэстээхтик толорорун иһин Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын эҕэрдэ суругунан наҕараадаланар Николай Николаевич Аргунов. Эҕэрдэлииргэ тыл барар идэлээх союзтар ааттарыттан улуустааҕы үлэ управлениета начальнига Михаил Ильич Архипка. Таатта улууһун профсоюзнай тэрилтэлэрин уонна үлэ управлениетын аатыттан эһигини барыгытын үлэ уонна саас бырааһынньыгынан ититик исинлигэ хадалыыбы көҥүллээн. Быйылгы 2014 сылга профсоюзтар Саха Иринааҕы Федерацията уонна Саха Республикатын правительствота Үлэ биэрээччилэр союзтара үс өрүттээх сөбүлэһии түһэрсэн алын хамнас 12 515 солкуобай буолла. Мантан кыра хамнас республика үрдүнэн бары тэрилтэлэргэ суох буолуохтаах. Чопчу эттэххэ, ордук бу тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарыгар, эргин үлэ тэрилтэлэригэр бу быһаарыыны болҕомто ылан алын хамнас 12 515 солкуобайтан кыра кырата суох буоларын туһугар биһи үлэлиэхтээхпит. Быйыл биһиги улууспутугар благоустройство тупсаран ырааһырдыы сылынан биллэрилиннэ. Онон үлэ коллективтарын барыгытын ыҥырабын, бэйэбит олорор бөһүөлэктэрбит уонна тулалыыр эйгэ ырааһырдыытыгар көхтөөхтүк кыттыһан диэн. Эһигини барыгытын бу күөх маайынан эҕэрдэлээн туран, үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьолу-соргуну, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Үлэ уонна саас бырааһынньыгынан ура табаарыстар! Эдэр ыччаттар ааттарыттан эҕэрдэ тыл барар нэһилиэк ыччатын специалиһыгар Иван Федотович Ивановка. Убастабыллаах Ытык Күөл олохтоохторо, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт бука барыбыт биһиги эйэлээх буолар, түмсүүлээх буолар күндү мааны күммүт тирээн кэлбитинэн Таатта улууһун ыччатын аатыттан, нэһилиэкпит ыччатын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор! Биһиги бу эдэр көлүөнэ ыччаттар биһи аҕа саастаах дьоммутун убаастыы үөрэнэр. Биһиги өбүгэлэрбитин, биһиги ааспыт үйэҕэ олорон ааспыт убайдарбыт, эдьиийдэрбит ааттарын ааттата, ааттата туруохпут. Онон күндү доҕоттор, өссө биирдэ күөх маайынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Ура, табаарыстар! Ура! Убаастабыллаах Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии олохтоохторо уонна ыалдьыттара өссө төгүл күөх маайынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Сааскы чаҕылхай кэрэ кэмҥэ саргылаах санаанан салайтаран, эйэлээх дьоллоох олоҕу уһанан, айыҥ, тутуҥ, үлэлээн, ура!